Kata-katan. Kata ka. Nakata mo. Nakata mo. Hello, may ka ni Mami. Ana, marap ka, Kenny. Hoy. Tan. Marap ka, Kenny, oh. Ay, pangit kayo. Hello, Tan. Hello, may ka ni Mami. Hello, Mami. Marap ka, Kenny, hi. Marap ka, Kenny. Hi, Mami. Kenny, marap ka, Kenny pa. Hi, Mami. Oh, babu ka. Babu. Lusog ka banda kita. Kita ngawang. Lusog ka kita. Yan. Sige. O, kita ka. O, sige na. Mama. Mon naman. Ano ka? No ka, munta. Numano ka. Anong bomban mo? Gulong? Gulong bay ka ma? Anong gulong nga ma? Masama ka ni Mon. Katan. Tan, sit down ka, Tan. Sit down ka pa. Sit down ka. Nan drawing mo. Butterfly? Drawing ka, butterfly? Drawing niya ka ng butterfly. Ito yun. Nanya yan. Nano yan? Lighter. Drawing niya kaning lighter. Drawing na yung butterfly. Nathan. Drawing na yung butterfly. Nathan. Nando drawing mo. Nando drawing mo. Na?